хьийза баккхийбеш. Марнана айалла ирсе хьийза, ма йижарий, вежарий, хьийза баккхийбеш. Декъал хилалаш, хьами ваша Хазанус, декъал хилалаш, шишан мерза безам, дахар ирсе долу. Тахана зуда ялош тхан ваша Зиявди ву. Дала барт цхьаъ бойла кхеран, Дала тӀаьхье беркате йойла. ЧӀогӀа дуккха номераш кху дийне сатуьйсу, кхин хӀун эр ду ца хаьа суна. Кхо аьллачул тӀе цхьана сов даьккхина ала хӀума а дац, тахана тхуна чӀогӀа хаза де ду. Оха дуккха хьанера кху дийне сатуьйсу, иштта хир ду-м ца моьтту, делахь а хӀума а дац, кху Дала барт цхьаъ бойла кхеран, везан Дела. Дала дог ца доьгӀуш, бӀаьрг ца боьгӀуш, ирсе дахар лойла кху царна, везан Дела, кхин ала хӀума-м дац. Дала тхуна муьтӀахь нус йойла цунах. Дала цунна муьтӀахь хӀусамнана а йойла кху цунах, везан Дела. КӀант дика кӀант ву, йоӀ дика йоӀ ю. Воза бехийла, тӀаьхье беркате хуьлда кхеран, везан Дела. ГӀо деана ма лелийла, Дала барт цхьаъ болуш дехийла, везан Дела. Кхин ала хӀума а дац. Дала оцу везахоша, Дала ша диканна хиндийлаш, массо а заманчу гӀо деана ма лелийла. Дала тӀаьхье беркате йойла, везан Дела. Хьами ваша Хазанус, декъал хилалаш, шишан мерза безам, дахар ирсе долуш шу хилийла, кхерчахь цӀе барт шу даим хуьлийла. Тоха ватар, тоха, тоха тараш, бондар лакха, хаза иллеш эшарш, хьовза йо, хьовза йо хелхарехь, кӀанташна езар къасторехь. Беркате болуш шорта доьзал деба шу, шу тайпа токъам денна стам лойла. Вовше шу гӀиллакхе марзонаш а юлуш, беркате цунах шуна нус хилла. Вовше шу гӀиллакхе марзонаш а юлуш, беркате цунах шуна нус хилла. Декъал хилалаш, хьами ваша Хазанус, декъал хилалаш, шишан мерза безам, дахар ирсе долуш шу хилийла, кхерчахь цӀе барт шу даим хуьлийла. Тоха ватар, тоха, тоха тараш, бондар лакха, хаза иллеш эшарш, хьовза йо, хьовза йо хелхарехь, кӀанташна езар къасторехь. Мод бастуьйтуш гергарчара несана, даккхий совгӀаташ а кечдина, ламана кӀантаца кхоллам язбина, мерза безам йоӀа шен буьйсина. Ламана кӀантаца кхоллам язбина, мерза безам йоӀа шен буьйсина. Декъал хилалаш, хьами ваша Хазанус, декъал хилалаш, шишан мерза безам, дахар ирсе долуш шу хилийла, кхерчахь цӀе барт шу даим хуьлийла. Тоха ватар, тоха, тоха тараш, бондар баккхийбеш. Декъал хилалаш, хьами ваша Хазанус, декъал хилалаш, шишин мерза безам, дахар ирсе долуш шу хилийла, кхерчахь цӀе барт шу даим хуьлийла. Тоха ВатӀан, тоха, тоха тӀараш, бондар лакха, хаза иллеш эшарш, хьовза йоӀ, хьовза йоӀ хелхарехь, кӀанта шена езар къасторехь. Мел хаза бехаш бу и эзда доьзал, шайн кӀантах дас-нанас дозалла до. Нус чӀогӀа лерина цара хаьржина, и хаза хӀусамне со къагийна. Нус чӀогӀа лерина цара хаьржина, и хаза хӀусамне со къагийна. Декъал хилалаш, хьами ваша Хазанус, декъал хилалаш, шишин мерза безам. Ассаламу Ӏалайкум! Марша догӀийла шу, лераме хьеший, хьоме махкахой. Тахана кху хазачу дийнахь цхьаьнакхетта ду вай Арсаевхен бух тӀехь керла доьзал кхоллучохь. Вай хьомсара ваша Зиявди, вай керта йолуш йолу беркате нус Радима декъалдеш. Ас кху чохь мел волчу хьешан цӀарах, сайн цӀарах даггара декъалбо уьш. Дала кхидӀа йоккхучу ханна ирс, аьтто болуш, вовшийн юкъахь барт болуш, муьтӀахь дахар хуьлийла церан. Мир и благоденствие, и благословение Всевышнего всем. Всем здоровья, кто здесь присутствует. Всем и в их домах мира, добра и счастья. Дорогая Оксаночка, я поздравляю тебя с сегодняшним великим днём и с новым статусом Марнаны. Дай Аллах, чтобы ваша любовь между тобой и вашей невесткой был на всю жизнь, чтобы вы были всегда в взаимопонимании, любви, дружбе. Я хочу, чтобы у вас было большое красивое потомство, самой красивой долгой жизни, чтобы вы были самые счастливые на свете. Фатима, я очень рада, что вы смогли приехать, уделить для меня время. Это для меня очень большая честь. Спасибо большое за пожелания, за напутственные слова, которые вы сказали для молодожён, для девушек. Спасибо большое. Дай Бог вам здоровья. И я вас жду на второй свадьбе младшего сына. Братья чеченцы, нохчи, красота! Мы слишком долго ждали этого дня, конечно, долго шли к этому дню. И, наконец, наступил этот день долгожданный. Всем, которые все его ждали, этот день. Женился мой племянник, старший племянник, потом все остальные пойдут. Дала везна дойла церан, барт цхьаъ бойла церан. Ну, мы рады. Мы счастливы, нам хорошо. Дела реза хуьлда баьхкинчарна а, массарна а, дакъа лаьцначунна а, массарна Дела реза хуьлда. ХӀун лур ду сан, хӀун ала? Дела, оха хазачу дийнахь. Просто такой день мой, да, каждый день. Массаьрга, массеран а дуй иштта хаза де, массаьрга а латтош. И сингаттамаш, даг чуьра сингаттамаш дӀа а долуш. Уггар хаза, уггар хаза дерг, даг чу а долуш дуй. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала барт цхьаъ бойла. Тащи.